Jaga nama baik kampung tuh. Ngakut. Apa? Tuh, tolong tuh. Lagi dia bin puan. Sengaja. Boleh ku macana. Ya. Ada nak ngodak sesuun, odak aja bungut suun. Sing nawang nyén cai. Emangné ci nyén? Saya ini adalah seorang CEO yang menyamar menjadi Nak Doni. Tetaplah bekerja karena kita bukan CEO yang menyamar. Hebat. Ini mara karya paling hebat. Diterpa hujan puting beliung, Pengaji tetap berdiri dengan tegak melestarikan seni dan budaya Bali. Uling mara nancep tetaring bu uyak puting beliung. Jumah iraga uyak puting susu Nyai Beliung kanggo. Nah, sing kena ben jaman mangkin nggih. Yang penting tetep ajak mayadnya, tetep rajin makarya. Apapun masalahnya, iraga harus tetep ngajegang seni dan budaya Bali. Malih niki mungkin tumpek wayang mangkin. Dini gin Calonarang paling rame parkir. WC keweh ngalih. Jeng encak bebas. Di WC umum man. Jelema ditu, cicing ditu. Dia, Pak, dia jadi bebas. Yang penting sini, Bu. Kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Bangke sudah hidup, kasih jalan. Kasih jalan, kasih jalan. Ini, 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 ini. Apa ini? Kasih jalan, kasih jalan. Oh, ini buah tangan maksudnya? Siap. Buah tangan maksudnya. Seru. Iya. Wis. Sehat. Mara kompak pemuda dini tuh. Uli di pakaian mayadnya maciri, pah, ané istri-istri putih, selendang kuning. Ané lanang-lanang baju putih, saput poléng. Asal nepuk seragam kéto, jeg trauma otaké ugan pilkada. 800 nyumbang kebaya di umah tuh, 14 man suara tuh. Kija kadén sisané. Asal nepuk nak maseragam kéto, jeg langsung otaké peh. Kena uluk-uluk bukané kéto kan. Tapi astungkara driki ring Pangaji mangkin sampun madué masih DPR nggih. Nika nak bos jangé masih tuh. Ngelah payung rafting aku adané tuh. Nah, mula niki ajak ulun pidan tuh luung-luung. Tuh nak bos tuh, yang patuh masih bos. Kas orang susah. Ini jang ajak Pak Gubang nak biasa kan niki tepuk di peken Payangan. His, sengap. Gagal nih, kata, nggih, pakai tuang masih. Bapak kenapi? Nah, astungkara PAW maan payung lantik. Ajak makan bé guling. Iraga kan GR masih otaké wak calon wakil bupati walaupun sing melantik. Bangun semalu, Pak, yang kakek tong palang ngisi jit gén. Yang mayah, kéto palang raga sing ada mayah. Yang mayah, nggih, nggih, ini naik Pak, Pak, pada-pada, Pak. Pak mayah makanan tiangé, tiang mayah parkir, Pak, kéto paling pada-pada hidupé. Iraga nak miskin nak patuh. Makanya yén Pak Bos yang nak sukses. Iraga jani nak né yang untung, hidup di Bali niki yang untung. Diterpa berbagai isu, diterpa berbagai bencana, diterpa berbagai konflik, diterpa berbagai masalah, tapi tetep iraga nyidang mayadnya sing suud-suud ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi gumanti jagat Pangaji ngemolihang sukerta lan kerta raharja sareng sami. Makanya jeg banjir milah-milah. Milah-milah banjir. Ané soléh-soléh banjir, wih, ditegeh-tegehé banjir jani. Payangan ugané kena igis. Di Payangan niki nama genep kan. Jalan belain. Pura makudus. Céléng matunjel diguling. Di Denpasar kena banjir bé. Di gunung-gunung banjir, Gunung Soputan, Gunung Tangkuban Perahu, Gunung Athena, justru di danau santai, Danau Tempe santai. Aman, sing ada banjir, cuman meliah-meliah gitu kan. Makanya iraga ngorang gumi ini sing kena ban jani tuh. Orang rajin mayadnya di Bali, jeg rajin masih bencana teka. Setiap hari mabakti, purnama dina mabakti, purnama dina mangin nglinus. Setiap Kajeng Kliwon naik penglukatan, setiap Kajeng Kliwon ada nak bunuh diri. Makanya tiang nak berpikir kan gumi jadi satu PR iraga sareng sami, nak Bali, wanita Bali koné adalah wanita yang luwih, wanita Bali koné adalah wanita yang hebat, tapi di Indonesia hanya wanita Bali yang paling besar melakukan prosesi persalinan secara sesar. Biu nak Bali jadi sesar karena pengaruh medsos. Melahirkan normal kalau sakit, jadi terpaksa sesar sudah kayang kuburan jangan hidup kita. Pah sesar, pang sing wék, barang bu wék kakek dong. Ah, takut mama. Begitu gampang gedé panaké mani bogré, velcro yang ini. Kruak-kruek kan. Jadi sing, udah, udah. Makanya nak Bali jadi maksimal yén sesar lah panak telu. Karenanya pang telu bani. Kéweh, mulai makelo-makelo ketuté di Bali. Makanya raga di Bali pidan lah panak papat, Gedé, Madé, Nyoman, Ketut. Upacara cara Nyepi kayangné aman. Dé, tuh Gedé, bersih di pura. Nggih, Madé nyampat di natahé. Nah, Nyoman ka segara milu ngaba ngiring Ida Betara. Oké, Tut, ngijeng jumah pang sing suung umahé, aman lah Bali jani ngelah panak dadua bin kadadua bangsat bangka. Yang lah panak dadua gitu. Dé, ka pura, nak kéngkén koné pura, Pak. Mang, nah jumah dai sadi Madé. Mang, segara melasti. Montor tegakin, salib ke Betarané. Mula kan di pasir, oh, selfie-selfie gini, cekrek, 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 Betara bling, blung, bling, blung, bling, blung, bling. Betara sudah datang, guys, gitu. Ajum-ajum san jani, coba tanpa sadar ya, raga. Betara mamargi ka segara, raga jeg ngaba montor ka segara. Né raga kal melasti apa piknik? Bedakan betul di pura yang cuma. Ada masih. Bulan lalu udah ngenteg linggih di pura désa. Ngenteg linggih jak ngenteg sebeng beda tipis. Beda tipis tuh. Ngenteg linggih di pura makebek, mangkuné pamedeké jak pah ngenteg sebeng, nonyo ngédéngang kalung, ngédéngang kebaya, ngédéngang sandal, ngédéngang HP, konyang cekrek, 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 cekrek. Ada sing matakon pidan Ida Betara munggah, pidan Ida Betara tedun, kali apa nak mapurwa daksina, pidan nentegang manik galih, sing ada. Anu zaman iki pidan. Nak bin tiang lakukan tu. Wih. Ajak ke pura khusus tu. Khusus selfie, anggon ngabsén. Edisi ngayah cekrek. Mulih pules. Panganah di medsos, "Eh, mbok tu rajin ya." Ke pura ajak mabakti, bunga sing apa. Matalah, ke di pura, didik aja ke, mbok, mbok, didik, bunga. Mbok, mbok, didik, bunga. Maka jangan didik. Maka raga jadi sekenang mirengnya. Hah? Sing ora pesu, kurenan ortang. Ketimbang bangké tu ortang lu cenik tu. Lemah lengah. Ci harusnya menghargai wanita, menghormati kurenan begitu. Jangan ortang jojo gumi. Yén kurenan timpal ortang, sing kurenan timpal itu kurenan. Ci sing kurenan nawang. Pedidi ortang. Ci harus nawang, apakah itu arti dari sebuah kata istri? Istri. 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 Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Jadi raga suami. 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 Semua uang adalah milik istri. Makanya ci harus menghormati wanita, cerecang kurenan payasin. Itu si idang main kurenan. Kali sing berusaha nak jadi nak muani. Berusaha, boleh telah pipisnya amun pilkada orang ni. Si lemah-lemah. Sing cang lengeh, iya masih nyak milu lengeh tu. Ayo tu. Ajak mesti mau kerama, mesti mau kerama ya, swastiastu. Sul pilkada kalah, gue semengan cang, gue inget cang. Oke. Wih, lagu cang menggema seluruh Bali. Lagu ni, Cang. Kanti Kepayangan mangké. Semut, semut, ija jani ambin mulih. Tembok bolong, bakalah kan sing nuwun gitu. Sing gitu. Mana gitu? Semut, semut, semeton mulia di Tabanan, peh viral. Oh, gitu. Tanggal 27 sore, jek ilang lagu tu. Jek semutan bungut penyanyi. Langsung peteng ni jam tengah sia, lén lagu ni. Inggih. Beli Komang sayang, suwedang beli berjuang. Bin mané ni jegong gong ketut rai magending. Inggih. Beli sing idang sira. Ci lengeh. Berarti hampir berbeda sedikit masalah hidup ci jak cang. Ya, cang, iya, jak kurenan ada masalah masih, walaupun cang sayang jak ya, tapi karena pengaruh drama Cina ni, sakit nasa. Racin tu. Racin tu. Ada gitu. Semua berawal dari siomay. Dia bertemu dengan di sebuah gedung. Lalu mereka bercocok tanam. Namun apa yang terjadi? Hahaha, WKWK, AMP. Yang gitu tu. Apa, Ci? Ci saya. Cang sing mau balik, Ci. Ada gitu. YP sing mayah. Cang tahu, Bu. Cang iya kurang cang berharap cang ni CEO. Cang bukan. Apa daging dia cang sing idang izin? Utang cang di bisa gua kayaknya. Kurang cang makan gigit sing. Kurang ci demen balik drama Cina. Bener. Pidan ugal zaman film India demen. Demen balik film India. Puja jani lagi berharap jadi CEO. Sing cang, cang tempo. Inggih. Bajun cang ni jadi baju di TikTok beli cang. Apa? Tetaplah bekerja karena kita bukan CEO yang menyamar, kakek. Cang tahu, Bang. Cekadang basang aja di kurangnya di bisa gua ibor cang. Oh. Terpaksa sindir ban lagu Cina. Inggih. Iya, liwat itu jadi Cina. Di sisi ngortoang icang ngorahang cang sing ngelah uang. Kalung juda tas muji cang sing icang liang. Ulian gain cang tukang. Magenep jeta gini, makejang dage beliang, cang tu sing seorang CEO. Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang ajang be pinggang. Ngisi be gerang, jin samo bawang, apang basang kenyang. Teko yang apa kebir? Kampuang. Langsung buka saut yo. Iya. Kutang. Kutang. Apa kutang? Kutang beicang. kéto bungut. Cang udah ngutang kurenan. Kurenan nagih makutang kan. Yén cang sing bangkéng, yén kurenan cang nagih makutang sing bangkéng. Adi sing. Buka kutangé pang ada misi kan. Sing éndah-éndah gén. Yén nak seger yén kurenan cang enak beda. Iya. Kurenan cang kan lagi mapayas gitu. Ada. Kurenan cang sing nyidang mayas. Adi sing. Ajak ke salon, pegawai salon bingung. Iya bingung. Uring kulit kelau baku dia. Yén to yang alat pondasi alas bedak, sing plamir angon sing yang kena kedah, bungut tebel tapi aget. Aget iya. Aget lah kurenan bungut tebel. Aget aget nih kan. Ugun banjir dia kan selamat, usut bungutnya dibolong-bolong. Kemarin sebenarnya kurenan ci jak kurenan cang hampir mirip. Cuman bungutnya bungut kurenan cang tipisan. Ku bungut kurenan cang tebel. Cang kurenan cang. Sing mungkin uga nu mitis tuh bakalan bungut abetuan sing ngotak nih. Jangan punya percis serakah polé. Bungut kurenan ci. Yén to sesep nak bungut cangé jampi bungut. Payasin kurenan apa salu kan. Engkén mayasin to. Cang orang kurenan. Bukan nganten apa payasin cang. Engkén. Nganten apa cang ke salon bungut pupur, melipstik, pensil alis, magenep, negak kéné. Begitu. Di balé dauh tuh lah balé dauh ké besik. Begitu balé dangin misi banten. Benar. Balé dauh cang negak nyangga undangan swastiastu gitu jek uling angin buai menék pujah bomuan kurenan cangé jak anyut pupur. Jak cara TV tahun 80. Engkén. Hitam putih. Jelengah patuh mirip jak kurenan cang jumah. Nggih. Kurenan cang orang jenang ni sila mapayas di lah kata jak pisago gitu. Oh, payas. Apa mau mapayas? Skincare bi gitu. Apa tuh? Skincare. Apa tuh? Skin artinya kulit, care itu perawatan, perawatan kulit agar tampil lebih cemerlang dari sebelumnya. Ah, nu lah skincare. Nu. Jadi deh. Nu dulu. Jaket kulitnya rusak. Kadang tadi ngon jaket kulit emang muat tau. Pokoknya skincare. Boleh dia beli di TikTok kali katek-katek ada aja skincare ada ngetren cari jani itu. Iya. Yang sing beli merek nih Linggayoni. Ah, Linggayoni dagang dupa tuh. Man? Kak Yoni. Ané biasa ngapas di Tegal gabler, gabler. Coba, coba. Kalau gua balik cang, au, au, au. Tapi gini kuburan sana kita tak. Coba boleh, coba beli, mau beli atas kresek barak beli. Biar manis semang langsung uji coba. Bangun jam 5 mencelep ke kamar mandi 2 jam, siap pesu-pesu. 2 jam. Oh. Nang udiang. Gak berasa nang udiang yang mengelo. Baru intip uling song pitu ternyata uji coba skincare. Uji coba skincare. Pertama penggunaan facial wash. Facial wash. Facial wash. Apa tuh? Sabun pengubahan muka. Sabun muka. Iya itu ganti ngorgos bungut hilang skincare itu. Ini ada. Duit ini. Hah? Di Sang Hyang Dogi. Sang Hyang Dogi. Bahan sing. Oh, kan lebih polos kan kurenan ci cicing. Oh, itu juang. Bungut cicang cicing udah ci juang. Oh, facial wash. Facial wash. Keluar busa, dibilas. Oh. Sudah masuk apa namanya? Toner. Angon mesin cat tuh. Ke thinner tuh. Toner. Toner. Toner digebek, dibilas. Selanjutnya masuk moisturizer. Dibilas, setelah terakhir masuk plester. Masuk plester. Pangsil kelas. Suud di kamar mandi mencelep ke kamar. Ganti baju. Apa ganti baju mau suluh di meja rias? Wih. Pertama skincare dia baru nih. Oh. Day cream, man cream, tooth cream, yang cream. Tadi itu nama adik. Krim keluarga. Day cream itu krim siang agar terlindung dari sengatan sinar matahari. Sudah masuk serum, bos tebal ngon serum, serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil, muané putih, asik, bawangnya selem. Tadi bisa. Muané menggebak, bawangnya sing. Ajak nangkil ke pura, sanggul barak, sanggul barak, mua putih, bawang selem, hujan gerimis, cang majeng uling duri, kadana ngiring rangda. Tridatu. Mendo genggen. Itu nak mulu kurenan soleh-soleh dari sing gitu jak kurenan. Enggak. Cicing, wah. Kira ingat cang jak Pak Den cang keluar rumah. Eh? Papat nunggu cicing gitu. Oh. Ngerti kan? Gak langsung. Oh, tidak. Iya. Bangun dia. Oh, itu bunyi ini. Munyi cicing udah gitu. Nak cicing di Bali. Ya gitu, artinya ini kan. Artinya cicing kasil ya cicing di Bali itu nak ngelah munyi. Oh, ngelah munyi. Iya, ada nak bisa ngeliak lén munyi. Ada nak ngait penyakit lén munyi nih. Di karang. Iya, di karangnya makanya cicing-cicing pidato, cicing itu tadi satpam. Cicing melebang ané ngubuh di kamar, jadi balik umi cicing di kamar ya ané ngubuh licak. Eh, mungkin kan beda munyi. Yén cicing ada nak ngirim penyakit, lén munyi ada tamu lén munyi. Yén ada tamu model itu. Hik, hik, hik. Tamu udah. Tamu. Oh, yén tamu tawang gitu. Hik, hik. Oh, kasil. Kasil tamu tawang. Iya, ada tamu ngirim cetik, berpasangan ke istri, mapag Kajeng Krion, sandikala lén kraung-kraung. Inggih. Ada cetik tuh. Cetik. Bahaya. Yén peteng nak bisa ngeliat, lén munyin. Inggih. Tengah 11 mulai. Oh. Jam monto baru libur, dia baru mulai beraktivitas. Inggih, inggih. Oh, iya. Iya nak mati lén munyin. Inggih. Ambulan kan, Mas? Apa mati? Bungut cing yén cicing munyin ambulan. Yén cicing jepit pintu lén. Inggih. Hongkong. Cicing jepit pintu. Ya, jadi cicing. Bungut cara cicing. Cang lajén munyi cicing. Karena munyi jadi bermulai hilang di Bali. Makanya munyi Bali sudah mulai terkikis. Oh, nah, dija ngalih ciri-ciri munyi jadi bisa ada pidan nak meken mati guak munyi. Oh. Wak, wak, nak mati. Oh, cang bahasanya munyi cecek pun ada artinya. Ada. Tergantung tongos. Oh, gitu? Iya, sing awak. Sugra Sanyang Aji Saraswati, deng awak. Dija munyine. Yén kaja kangin memunyi raos patut. Yén kelod kauh raos bobok. Yén pang nyak patut kisidang ceceke kelod kauh aba kaja kangin udin kresek. Iya, sing memunyi mati. Yén nak memitra, oke memunyi. Oke. Yén nak memitra di kamar set, pasti toke nengok di dua. Lalu, tegur, tegur. Sing, aman cicing kita nak galak sing. Sing. Ane ngelahang baru galak. Coba ke Tanjung tu sing abang palu nasi pun. Sing. Oh. Apa artinya? Cang ngomong. Sing, ngoyong gitu. Cang alih gaé bijak bucang manjaja ci bang cang gitu. Ada cocok encing sana ada cicing. Ya sing ngomong-ngomong, ini cicing ngomong munyi tu. Iya, cicing jani nak bedik yang munyi. Iya. Makanya Pak Den jang rumah yang ngumpul cicing kita papat, mamane besiap. Push. Ah, siap akilo-akilo wai. Untuk cicing ya? Untuk cicing isi hati bentengan kilo. Untuk maman cicing. Isi pedigree. Maman cicing tu, iya kangwange gerang jak pindah. Apa alasannya ada bisa sing pindah jak gerang bang cicing? Pak Den, yang sing pindah jak gerang bang cicing. Ah, 10 ni jadi bener Pak Den cange lengar. Aduh. Pindah jak gerang. Oh, terbalik jadi. Balik tuh, oh, cara yang masalah-masalah mau bading tu liu fenomena tu. Liu. Coba cing letek ini di pura nak luh negak, ada nak luh metipuh di bucik pasti bersilau. Jano. Oh, cang benepuk masih tu. Adi bisa gitu. Cang sing ngerti ya nak luh, yang di pidan cang orang di pidan. Ya nak luh metipuh tu madan sikap duduk bajrasana. Iya nak luh nak muani mesila. Tu madan silasana. Oh, jadi cang mau bading. Sang nepuk ben nak luh metajuk jani apa ya ada. Enggak. Ini. Yang biasa bakti kayak dia. Cang nawang tu. Apa tu? Ya nak luh metipuh bajrasana, ya nak muani mesila silasana. Ya ni gini. Tu miring sana. Sing ngerti. Sing kok kesam. Kok cang sing ngerti. Bawa, bawa nak anu cang, oh, maksudnya. Anak kurang cang, oh, maksudnya. Nah, ini tawang cang nih. Cumeh sana. Jangan, apa maksudnya? Kurang cang, oh, maksudnya. Nak, yo. Oh, kurang jadi EO. Sing, kurang ni ngapa teko? Sing, nak tindak kan, ah, ni. Jadi, dulu berapa kali tu? Nak kurang cang, oh, Sang Suratmo, Sang Jonggor Manik, Sang Eok. Melayu. Kurang ci orang ci, oh. Sing, nak kurang cang, oh, maksudnya. Oh. Ulang saya adalah sama seperti itu juga. Gitu. Lo, Mbok, lo, Mbok, tak uni ya, anak pura ya uni. Oh. Lo, Mbok, tak pura ya uni, mupayah ya. Oh. Tak pura, nak mau mati ya, asam. Hah? Hah? Nak mati? Ada bisa mati kurang. Ada kena sakit jantung, sakit jantung. Di pura mati nyaros bumi, ci, Mas. Sing, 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 oh, sing, oh. Wah. Uni kurang jange. Oh. Lo, Mbok, anak ya, anak pura. Oh. Lo, Mbok, anak pura mau mati ya, asam ya. Oh, ati bisa mati mekan tumpah wayang. Sing, sing, sing. Mau mati, ah, musmo, musmo. Oh, musmo mati. Sing. Musmo, musmo. Wong ya nyunyi. Musmo, mau mati. Sing otak cang ngeser ni manci. Oh, beo, beo, beo. Nak suka, nak asal nak menimbo ya asal. Hah? Nak menimbo. Lekak, lekak. Oh, suka masih boh anda. Nak, nak. Hah? Oh, medekak. Nyinying, nyinying. Oh, nyinying. Nyinying, oh, nyinying. Nyinying panak bikul. Nyinying. Nyinying apa? Nyinying. Cicing. Orang cicing nak nyang nyinying. Buat, buat, buat. Apaan? Nak ini, nak, nak, orang jangan. Hah? Uok, uok. Oh, oh, oh. Nak, nak menimbo, nak menimbo. Oh, menimbo. Aduh. Hah? Aduh. Aduh, aduh. Nyebut. Iya, nak mengeluh gitu. Hau. Iya, nak ngekok ngorte kayang gelem cengih. Cengih. Teng juga nak ngebangkes. Teng. Coba, coba bangkes. Hansip. Jenjang ngebangkes. Hansip. Iya, iya. Iya, anyit. Anyu, anyu. Ayang. Nah, itu mah bukan itu anak menimbo ya, anak. Hah? Aduh, aduh. Hah? Aduh. Itu mana? Nyebut mas. Oh, lumutan memang. Saya nak ya, mas, mas, lo ya, nak anu, nak menimbo ini. Hah? Apa, apa, ya, saya ini ya. Aduh, aduh, aduh. Enak, eh. Nyebut, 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 enak. Sang nepuk hengken dia kemikan bunga. Dia sing ngerti-ngerti ya munyi dia. Aduh. Eh, biasa, mati membunga. Mobil mau bunyi. Bunyi, bunyi, bunyi. Ya, ini bunyi mobil. Apa mau ini nih? Jangan bikin. Wah, mobil mengengok itu bunyi. Ya, mobil sih kan tut, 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 tut. Apa yang orang mobil nggak bawa motor, ibi kan ajak cang touring ya. Iya. Ajak touring ke Bedugul. Oh. Ci repot di banjar. Iya. Ada dua balap-balap. Oh, yang balap-balap kan ya, ya. Tahu, brum, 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 brum. Salah kan ya, salah kan ya. Iya. Brum, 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 brum. Di banjar ya, mau gabung dong. Gitu. Saya tak menjawab apa ya, apa buat? Brum, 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 brum. Brum, balap salah kan ya? Hah? Blum, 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 blum. Mana kita nyalip, mana kita? Ini. Blum, blum, blum. Ngeng, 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 ngeng. Oh, kan maunya benar-benar ini mah ngomong. Ini aja ngomong, melangi mau ngomong. Iya. Wangi mau ngomong. Jangan ajak Mang Eo ngomong. Ngeng. Mang Eo. Itu lah nih. Nggak jadi ngomong. Jak ci, Bo. Jak ci, ngeng. Ci. Biasa bagi orang jelema. Mikir. Sing tawang ya. Ais. Sing neng batis. Nyén cang sebenarnya sing tawang ya. Nyén ci sebenarnya. Nyén ci. Kerja begitu. Lah, dia ngomong mana? Ci pengarap gogoh. Ya sing nawang nyén cang. Emangnya ci nyén? Saya ini adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak cungit. Kamu orang CEO Ya. yang menyamar jadi nak cungit? Ya. Kembalikan mulutmu, Mang. Tidak bisa. Kembalikan. Tidak bisa. Kenapa? Mulut saya memang nyungit. Semua berawal dari kecelakaan. Ya. Mang Eo mengebut. Ya. Dia tidak tahu remnya blong. Ya. Datanglah truk besar dan menabraknya. Ya. Dia terpental, menanjak, bungutnya robek. Hahaha. WKWK, HMPH. Datanglah ambulan rumah sakit Payangan. Sopirnya membawa kendaraan itu dan kemudian berbunyi. Berbunyilah ambulannya, nyungi, nyungi. Nyungi, nyungi, nyungi. Apa? Nyungi, nyungi, nyungi. Si kene ambulan nyungi, nyungi. Lah, ambulan, oh, nyungi, nyungi, nyungi. Boleh lah, ambulan biasa. Ui, ui. Nyungi, nyungi. Bungut ya, kok bener-bener, banyak ngomong. Ya, wah, mau ngomong. Bungut reject, ngorta maksudnya. Oh, yang mana? Apa lagi ya? Bungut reject. Pongah juari yang ngomong. Iya, kan? Jangan orang dia reject. Man? Penitia menurut dua ngalih bocor ya. Oke, kan? Nya, dia bocor reject aneh. Bungut reject. Ci, kan? Cang sih. Dia orangnya reject aneh. Ngawang ngomong. Aduh, nih, dia orangnya reject aneh. Insapnya reject ada cungu. Jangan reject tak uang bungut, insangap reject tak uang suara. Maju nggak bayar hutang pada bunyong. Nyinying, nyinying. Ada cuma itu apa aja? Ya apa lo, Ben? Belum, Cuk. Bangun ini aja. Jaga, jaga nama baik kampung, Dul. Nah, oh. Apa? Dul, tolong, Dul. Apa? Sini nak yo ngomong ya. Siapa orang yang marah? Ini tolong, Dul. Jaga, Nah. Lawan tuh, jangan mana baik kampung tuh. Nah, Ut. Apa, Ut? Ini selalu utang ci bungut, saya utang ci. Apa? Gue mati macam bin cukup ci bin. Anak, anak. Dak mana kok awe, Wayan. Wayan. Mana kok wa ae? Hah? Mana kok wa? Iya, mana pada kedua berarti kakek. Sama Wayan. Wayan, mana kok wa ae? Wé, konén baru lekat berarti kakek. Mana kok wa mae, mae. Hah? Mae. Membe, ben udah di mae, ini kae, dongi. You the fuck. Oh, di orang fuck langsung nih. Di orang fuck kok sing cungi, ci. Panak pertama Wayan. Wayan. Panak kedua Ae. Oh. Ae, mae, mae. Kan kena ele, panak kedua lewat. Eh, eh. Terus ngomong dulu, ci. Eh, eh. Itu. Panaknya sih bisa ngorang kadek, nengah. Ah, nengah. Ah. Panak kedua nengah. Panak ketiga. Eh, gimana, eh? Iya. Panak nomor dua nengah, eh? Aduh. Nah, nyawa itu, ya, no? Maksudnya ya, oh, cuma cangnya pada nomor satu, oh, ada nih. Goyang, oh. Ojok apa? Mudah-mudahan banyak. Anak pertama, oh, Wayan. Wayan. Anak kedua, Ae. Kadek. Anak kedua, anak ketiga, ya. Nyoman. Nyoman. Anak keempat, apa? Aut. Hah? Aut. Aut. Oh, kan. Anjir lewat. Oh, nak cenik teman ikut. Siang. Anjir lewat, tak pada nomor empat lewat enget. Oh, oh, ajo. Eh, no. Oh, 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 ajo. Nyaman, no. Yui, yui. Ini nama bulan. Cek tu. Oh, Ketut. Oh. Jangan nak pergi kampung tu. Nak, Ut. Hah? Jangan, Ut. Diolas tu. Aduh, yang ada Ketut ini ni. Iya, jawab. Jangan, eh. Jadi tu. Eh. Tulungin ya tu. Bangun ni, Bang, ya. Ada. Tulung. Tulungin. Heeh. Ada kerja bin puan. Sengaja. Boleh ke wacana. Ya. Ada nak ngodak sesuatu, ngodak je bungut sesuatu. Ni, ni bungut yang wak je. Hah? Ini yo. Kau bungut yang wak aja yo. Ini bungut di bunter kotak orang. Yo. Nak ikan kau yang ni kamu nak omah yo, eh. Ban. Bungut yang wak aja yo. Sing nak ngodak. Kenapa? Mani kan nak nuasen. Kenapa? Tumpek wayang nuasen, bin puan bu mulai ngodak. Kenapa? Bungut ci odak. Kenapa bungut yang wak je? Itu kejoan deh. Sing en bungut kejo timbang suara kejo betul. Nyangket, nyangket. Nyangketan ken kanji bungut ci. Sajo apa ni mengoleh timpal ya mani enti gunung kan enti gunung. Cang sing walek, jangan ngomong kenyataan. Benar ni ngomong kenyataan. Apa yang sebenarnya? Ya walau ni. Jelek-jelek timpal kan ya tak rame. Cang nyatuang sing jelek cine, cang nyatuang kenyataan cine. Tulungin cang. Eh. Jelas nih. Apa masalahnya nih? Eh. Tulungin. Eh, Bo. Contoh timpal jelek, oi. Jadi jelek nih. Banget kan nengok jelek-jelek lah timpal, eh. Jadi ya perlu dia timpal, apa lah timpal, eh. Yang ci bagus sih jelek, sing bagus. Oh, nada ci orang bagus, Mas. Ada bungut ci bekaruan hilang sih, Pak, tuh. Iya, iya. Ini, Bu, sudah kada liujuk pis lah kan ada tanah, Pak. Iya, iya. Sing di pis ada tanah. Tanah sini kan ada sih. Ini dangin rumah itu. Udah kan rumah itu. Ada 1,2 hektar tuh. Bawah. 1,2 hektar. 1,2 hektar. Nah, ya, 1 hektar hitung tuh bin dua tuh anggap cang, Bu, didiang tuh. Wah, hebat. Ada hebat. Wah, yang Biasa bagi diang tanah cuma. Sing segen sih kalau ngadep tanah. Ih, serius tuh. Di kuda mana ngadep tuh? Dua hasil berarti. Oh, di mana? Dua hasil. Wow. Mal jislak, jis dua hasil mal orang. Mal, oh, oh. Cuma di seket pasarannya. Oh, iya, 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 tahu aja. Sing nyidang lawang bungut bawa. Nah, baik, nawang. Si dulu ngencang. Bukan, bukan, enak, ini masa belak, ya, ayo, ya, eh. 15, nah. Iya. 15 berapa? Neo, neo. Hah? Neo, neo. Onen bayar tanah cek pun ngapa bego cek lagi. Nah, neo, neo. Nyawa, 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 nyawa. Oh, nah, nah, nah. Ji dasa, tapi ci sing komisi. Nah, adi pun aja. Ji dasa. Adi dasa. Perara. Perara, eh. Oh. Cang moro. Gaya aja. Kan sombong sih, musuh. Adi 10 juta anaknya. Cang moro. 1 hektar tuh. Nah, kasih 40. Cash. Tapi bayar cash harus. Nah, il, il, il. Si lemah lengah cash ben cicil. Sing, il, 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 il. Oh, deal. Oh, il, il. Mana? Nih, lalu adi deal takon misi jalan tanah ya. Eh, jalan, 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 eh, jalan, eh. Jalan 8 meter. Bau. 8 meter. Wih, 8 An WL mus nian, oh. Kemudian mus si jalan cai. Srang, mus nian lewat tuh. Oh, ada jalan tembus tuh. Srang, srang, mus, mus, WL. Rom, ngelolek, oh, mus. Bus. Ini jangan bus, mau papasan, ini 8 meter tuh, lantang tuh. Oh, coba. Oh, begitu. Tang ni. Nén, malu takon apa isin né? Nah, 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 apa sih, apa sih? Misi punyan nyuh, misi 50. Punyan jati, jati emas, misi 50. Oh, oh, anu, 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 misi, anu, apa, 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 miu, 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 misi. Yang biu satak. Sa, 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 miu, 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 miu. Biu susu, biu susu. Sa, sa, sa. Biu genep, misi. Sa, sa, miu, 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 miu. Sa, miu, nak, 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 miu, nak, pemandangan, pemandangan. View. Oh. Orang view. View, view, view. Pemandangan di muka ini misi air terjun. Anu, anu, misi, nyawa, nyawa, nyawa. Kemudian tawa sih, bocah. Sa, sa, jelek, jelek, jelek. Oh, jelek, mana tu? Ungu, ungu, ungu. Oh, ungu misi. Di sebelah ungu. Di sebelah itu ada tukang. Ungu misi air terjun, mana? Misi ungu. Air terjun misi carik. Si carik. Yang ngorong. Kena. Ini malu, apa misi bangun lu bersih? Hei! Aman. Mana ya? Aman. Asal misi bangunnya mecang tadi, empung. Bosnya tadi gitu. Ya, mecang hak, mehak, ya, kok, oh, udah saya main, ya. Sing dadi gitu, né bang ngusang-usang Bali, baru ci pembeli, baru ci investor, seenaknya ci membangun, sing dadi gitu, ci harus berkoordinasi dengan desa adat dan desa pekraman setempat, apa yang boleh kamu lakukan dan apa yang tidak boleh kamu lakukan untuk tetap menjaga keindahan alam dan sekitarnya. Udah ngawang-ngawang. Doang ada mau ci lapis deh, seenak nih ci. Pokoknya bangunan dua itu bisa dimanfaatkan, mesti bangunan dua kan. Nah, dimanfaatkan. Bisa dimanfaatkan untuk masyarakat. Apa itu? Prajapati sih, pemuun sih. Yé, alah semua macam. Alah, ya udah, udah, ya. Mentuk kan nang sisa tanah. Ayo, yang ingoh, ayo sudah di rumah ya. Oke. Aku main macam balik rumah ya, bung yang balik rumah ya. Ada, Bu? Aku sudah ya orang. Oke, oke. Men yo ngadep. Cang ngelah losmen ya. Oh, losmen lah ya. Kalau pilkada ngidang ngai penginapan. Sing losmen. Mau penginapan anak engken ayo tinggal. Sing losmen. Losmen, eh. Apa sing isi rumah cang losmen? Ci gedé, ci gedé. Tumben kan apa nak cungih gedé. Iya. Biasanya nak biasa gedé. Ya gitu. Biasa kan bagi dia walek-walek utang bener-bener kan bagi ya. Sing walek. Nah, kenyataannya cik. Wéh, wéh, bagi ilmu, tinggalan. Calon orang jani. Iya. Aro, nak nik kaki bangké. Hah? Nak nik kaki bangké. Apa? Nak nik. Oh. Kaki bangké. Jadi bangké. Oh. Begitu. Undang sing sing. Sing banyak undang. Ci bani undang. Yang kejadian undang nak, kalau ya. Gaya. Abi liak yo nyancungi. Oh, ya, iya, iya. Yang cik kan diundang liak kegen kau. Liak nyancungi. Engké munyiné. Kau munyin kiri, kau munyin kuir, kau. Belum? Pak, belum? Mati alam punya, belum? Iya. Di mana wongnya? Saya lampu, apa belum? Itu sing cara ngematiang lampu sing bisa ngangon mantra ngematiang lampu. Iya. Ong sep. Iya, sing ngenen mantran. Enggak sing mantran, Cik. Cane. Awas, Cik. Hidup, Bang, hidup, Bang, hidup, Bang. Kene carane, kene carane. Kan mik ben. Oh. Ah. Cara mati. Ya. Ulang, ulang. Ngaji, ulang. Asal ba ada calonarang harus misi ada makan pengundang. Nah. Jangan undang. MC. Adi undang misi MC. Cik pidato apa undang ni? Sing awak iki, ya. Weh, wak mana bangun? Ni bawa. Undang harus misi MC, paling kan? Paling kan? Banyak resmi. Oh, punya MC. Undang resmi. Baik, nggih. Mawinawa titiang. Hei. Salah. Bener-bener mati. Sing bisa undang, beli mati mumpung mati jauh. Ida dane. Salah. Bener mati yo. Belum, ini bener mati ya. Ya, lagi wakil mati. Belum, itu ngen belum ya, bot ya. Sing sing ini belum. Gondrong tuh gede, sih, gede, sih. Cis kulit cis udah bunut. Bunut kan bunut. Bu bungut. Buah bunut. Buah bungut. Kengken punyan bungut. Sing, nak punyan bungut tak tahu. Punyan bungut. Sing, Punya ngemu. Sing bisa. Ewa, ewa, ewa. Punya kepuh. Ah, punya ngemu. Hah? Ngemu. Genah bungut ci. Punyan bingin. Bingin. Punyan kepuh. Punya ngemu. Punyan bunut. Punya bunut. Hah? Bukan sih. Om Swastiastu. Ida dané semeton titiang sareng sami. Nah, wajah inanya makan. Nek, dong aja. Oh, iya, oh. Aku luar. Yang bering. Oh, iya. Nah. Ini. Ya. Anu, ini, ini. Ya. Anu, ini, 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 ini. Ya. Ya. Titiang salah banget dahat lan titiang, titiang. Sadurung tiang ngatur pangundang puniki, tiang ngaturang pangastungkara. Sesuatu. Boleh, yang main boleh, ayo. Sesuatu. Sekali mau ngomong, Om Swastiastu. Oh, iya, baca yang punya tuh. Naskah itu baca yang, eh. Kayak mata cungi. Naskah itu baca yang. Naskah Swastiastu. Nih, kawan yang Om Swastiastu. Om, nyo, nyo, nyo. Ini ngeladen cungi ini. Iya. Anu kan harusnya ada sabunnya. Pesawat ya bisa. Ayo nih. Iya, Ratu. Makasami salah banget dahat lan titiang, titiang. Nih, ini, ini, ini. Undang, undang, ini. Undang, kita sini. Pemilu, ini. Apa kan ini? Lu mau jalan ya, gedir-gedir. Ya, Ci, coba deh, kasih kita ya, coba. Coba deh. Lu mau jalan ya, gedir. Iya, makanya mulu ngundang liak, pang sih tadi liak. Oh. Tadi liak, lagi malu-malu ngundang liak, ngundang liak, ngundang liak. Jadi liak di Bali paling nista dari bojog. Oh, ya dasar tuh. Ya dasar. Lima kéné. Batis ketep-ketep. Pasti semutan. Ya. Pengen busung. Busung. Busung gading. Oh. Jijit ya, entah kebang. Kenapa? Busung. Oh, busung. Mau. Banget. Long katih. Long katih. Pangéngkén ya. Ah, banyak kan? Banyak di bojog mikuh. Mémé zaman itu. Iya. Oh, busung bok di Tiongkok. Begitu. Mau aing ini mémé. Ada mulai. Sekarang semangat. Ya pesan busung celepang sih, lo lihat long katih tuh. Busung. Nah, lemu. Celepang, begitu bibih betén luntik menék. Bibih hanya berdua luntik bendaya. Seluh, seluh layah, bibih né duur ban layah. Si layah, si pesu, tau. Iya, baru, weh. Oh, kok buka ada, layah, buka ada. Layah, layah, buka, buka. Bibih. Keluar ke layah. Ini aja bojog, bi gedé. Gondrong, brengsek sih. Bukan nak munyi soleh-soleh. Bibih beduran, seluk bendaya. Layah ci pesu tau. Sendang lo bukan bawa. Di cicing puk gitu. Cicing puk. Nih, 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 gitu. Sing bisa gitu memunyi layah lipat bedur memunyi bojog. Lipat layah. Ingat, ingat, ingat. Si bagian gamelan, ingat, ingat, ingat. Nah, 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 U A. U A. Nah, pada mau ya, dari UA. Apa? Duta. Jangan lagi, jangan lagi, jangan lagi. Terus, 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 terus. Bondres kamu itu betara jadi. Oh, nyangkét. Jalan, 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 jalan. Nyangkét, nyangkét. Ini nih, dia bende itu. Kayak cara pasukan, anu, kerajaan Simping. Keren, keren, keren. Ayo nepuk Betara ngantre. Bunga. Ngantre. Artoh merek cap tas Betara. Lengkap apa kompek Bang Guru? Oh, lengkap. Luwung di gambar itu Betara, Betara. Gamelan mangé, oh, memado-mado ci ada itu. Coba ada nak menggigil sebenarnya, Pak. Iya. Iya. Menggigil sebenarnya. Tahu, Pak. Bungut ci gigil. Iya, ya makanya lah senang ini, iya, iya. Oh, gitu. Au. Saya membayangkan ngambelang cicak itu Betara, Betara. Hah? Tinggal. Coba apa jadi? Iya. Yén kéto gamelan kéné ngerti. Yo, anu tunjuk apa lah? Oh. Yo, dia jadi, dia jadi, dia jadi. Sing gitu. Terus, anu, kan. Dija ada liak cungih. Aram. Iya. Betul lah, Imam. Ya, nak, wah, ibu melang, ibu. Melang, ya. Ingat, satwa jani, oh, iya, nene. Ada di jagat Plaza. Benar? Ngiring pamadegan dane Gusti Patih. Gora Wikrama. Gora Wikrama. Suba dingeh ci ortané. Inggih. Ida Sang Prabu kena sakit linglung tan éling ring raga kantos rabi tan keni ban Ida meken. Cara nak buduh kasmaran sabilang nak liwat kadén rabin. Kadén nak liwat kadén rabin, kan? Bener. Rabin padidi kadén anak tuh. Ané ngeliakin tawang. Iya. Tut nyamprut. Tut nyamprut. Iya nyaluk celuluk. Jadi gini, pang sing lantang guminé grubug. Bener. Pinjep jam 7 betumpuk wayang. Jadi be jam 4 meken. Jam 4. Jam kuda cang neked di Tabanan. Nah, sing mesem besut nyelih suara. Jadi, nah, ring dané Gusti Patih. Oh, jalan. Nah, nah. Apa? Sing, sing, apa dah? Oh, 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 emoji. Yuk. Gusti Patih, Gusti Patih, medal-medal, Gusti. Atur, atur, atur. Hah? Atur, atur.